yiem jienv ih daaih naaiv yie. Meih benx ndau wuov, benx mba'ndongx. Hnangv naaiv. Mbuo tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Naaiv se benx yie mbuo cuotv naaiv daaih se gorngv taux njang hnoi hnangv hnoi mbuo maaih faanx buangh wuic yiem naaiv Zingh Haaix oc. Faanx buangh wuic yiem naaiv Zingh Haaix. Nor yie mbuo ih muonz naaiv se seix mangc gaax oc. Yie mbuo seix qiex mangc gaax, kouv siangx mangc gaax. Seix qiex lorqc haaix, seix ziex nyungc liuz nor mv baac yie mbuo seix bungx cuotv bun mienh muoz duqv muangx longx hnangv nor, qiex yaac qiex mv yaac, fangx yaac mv yaac nor mbuox deix yie mbuo. Hnangv nor se hnangv nor ndau wuov maaih mienh mbuox yaac nyungc nor. Kaeqv ziangx oc, yie kaeqv fouv, kaeqv, mbuo fih hnangv yie mingh daaih yaac kaeqv. Hnangv nor kaeqv mbuo se gorngv taux deix gau mbuo ih buo hnoi naaiv maaih nyungc fai? Hnangv nor yie mbuo Zingh Haaix mienh yie mbuo nyei faanx buangh wuic, yie mbuo oix yuoqc mienh yietc zungv oc, yuoqc mienh waac gorngv, เชิญชวน janx nyei waac gorngv, mienh nyei waac gorngv yuoqc mienh yietc zungv daaih nziaauc norm wuic, faanx buangh wuic. Norm wuic naaiv ninh mbuo zoux mv ndau Zingh Haaix naaiv, njang hnoi janx nyei naaiv 2 hlaax, 2 hlaax saeng-cietv mingh taux saeng-juov, njang hnoi nyei njang hnoi nyei qorng, njang hnoi nyei gong-bou fai qorng, njang hnoi qorng, fai qorng naaiv maaih nduov, maaih deix nyungc fai, mangc gorngv, naaiv benx njang hnoi nyei qorng oc. Njang hnoi nyei qorng naaiv ตั้งแต่ 10 norm taux wuov 12 norm oc. Orv, 10 norm taux 12 norm. Maaih nduov, janx nyei waac gorngv เสวนา nor, gorngv mbuo mienh waac gorngv taux mbuo nzamc taux mbuo nyei douh zong, nzamc taux mbuo mienh nyei douh zong la'haaix se maaih haaix nyungc la'haaix, ziangh gorn nyei mbuo nyei nzamc taux deix jauv la'haaix oc. Nzamc gorngv faeng maiv heuc nor, gorngv deix janx waac duqv lorqc, mbuo gorngv deix Aengx jiex liuz wuov longc aanx jiex mingh wuov, maaih wuov การแสดงเวที nyei dorngx hnangv oc, กลางแจ้ง naaiv hnangv. Longc aanx naaiv maaih deix mbuo heuc cangx heix, cangx heix baaux nzung la'haaix zeiz zaah. Maaih deix cangx heix baaux nzung la'haaix, nyei naaiv nziaauc la'haaix. Yie naaiv mbuo yietc zungv naaiv zoux mbuo mienh nyei douh zong hnangv oc, yietc zungv mienh nyei nzung, baaux mienh nzung zaah. Hnangv naaiv mbuo mingh fatv deix ndau wuov weic zuqc ninh gorngv ndau wuov qiex ba'laqc nyauv haic mbuo, qiex ba'laqc nyauv haic mbuo, mbuo faaux deix jienv maengx nor. Longx nyei oc, laengz zingh ninh dauh janx muangx daaih mbuox yie mbuo. Yie mbuo se i buo dauh yie naaiv se seix mangc, seix mangc gaax mbuo nyei njang hnoi, njang hnoi ndongc ndorm zuqc mbuo cingx daaih cuotv oc. Yie ndorm 10 norm ziangh hoc nor mbuo bungx cuotv. Yaac gorngv taux norm 10 norm mingh taux 12 norm mbuo gorngv taux nzamc taux mbuo nyei mienh nyei douh zong hnangv haaix nor daaih, hnangv haaix nor cuotv, hnangv haaix nor dorh jienv daaih taux ih zanc. Ih zanc mbuo se hnangv nor zipv fai nzipc torngx jienv mingh wuov ndaangc. Zeiz oc, hnangv nor, zeiz. Aengx ช่วงบ่าย aqv, jangx gorqv gorngv wuov oc, maaih การแสดง Maaih deix baaux nzung, zeiz nyei, saaix baaux nzung. Liuz naaiv maaih deix cangx heix la'haaix oc. Zeiz nyei, การละเล่น la'haaix, แสดง la'haaix nyei, การแสดง mbuo heuc cangx heix la'haaix. Hnangv nor se longx nyei. Hnangv naaiv nor, naaic se lungh aanx naaic se yiem ndau wuov, mbuo jiex norm ziangh hoc jiez gorn lungh aanx. Lungh aanx yiem บ่ายโมง 1 norm nqa'haav aanx, caux lungh 4 norm, mingh taux 4 norm lungh maanz wuov, 4 norm lungh maanz wuov. Maaih naaic deix hnangv naaiv nor, liuz aengx taux nduov 4 norm caux 5 norm naaiv ninh mbuo maaih, janx nyei waac heuc คอนเสิร์ต nor wuov, ninh mbuo baaux nzung wuov, นักร้อง mbuo mienh nyei. Nduov mborqv lorh nzox baaux nzung. Mborqv lungh janx nyei lorh nzox, mv zeiz mbuo mienh lorh nzox, benx janx nyei lorh nzox baaux nzung la'haaix. Se naaiv se nduov kaeqv muoc ninh hoqc jienv gorngv mienh waac longx haic, jiez gorn la'oc, mbuo jiez gorn la'oc. La'kuqv camv haic, fai zuqc lorz nzuonx daaih, zuqc lorz nzuonx daaih, zipv nzuonx daaih. Longx haic lorqc. Taux wuov doic aengx 5 norm mingh wuov douc wuov ninh mbuo aengx saaix baaux nzung nor wuov. Saaix baaux nzung liuz wuov aengx taux saaix, zungv gaengh saaix baaux nzung naaic, haaix dauh baaux gauh henv fai haaix dauh baaux gauh kuh muangx, gauh kuh muangx, haaix dauh baaux gauh zuqc, haaix Haaix dauh baaux gauh dorngc zoqc deix zeiz. Dorngc, mbuo haaix dorngc nyei, mv baac dorngc zoqc deix dauh ninh hingh oc, dorngc camv deix dauh ninh ndortv njiec. Naaiv ninh mbuo aengx baaux nzung laaix nziaauc taux nduov lungh muonz 10 norm mingh oc. Orv, za'gengh nyei taux lungh muonz 10 norm mingh. Ninh mbuo taux 10 norm mi'aqv. Naaiv se njang hnoi 7 hlaax nyei qorng oc, se maaih mbuo naaiv. Liuz naaiv aengx taux nduov wuov mv 18 hlaax gorngv saeng-cietv, naaiv se bieqc taux saeng-betv, saeng-betv ndorm ni. Ninh maaih nduov wuov, yiem naaiv nduoc norm, nduoc norm taux nduoc norm bienx wuov ninh mbuo, mbuo nyei mienh muoz-doic yietc zungv daaih เดินขบวน orqc, เข้าแถว จัดแถว daaih เดินขบวน ต้อนรับคณะเปิดงาน ท่านผู้ว่ามาเป็นคน daaih เปิดงาน orqc, koi deix nyei wuic. Hnangv naaiv se njang hnoi mbuo gapv zunv yangh jauv orqc, gapv zunv yangh jauv, mbaih mbaih yangh jauv bieqc yaac zipv taux hungh jaa nyei nduov wuov bieiv. Yie naaiv Zingh Haiv nyei hungh jaa bieiv orqc. Ninh benx yietc dauh bieiv yie naaiv gunv taux naaiv Zingh Haiv saengv nyei mienh muoz caux janx yietc zungv lorqc. Ninh gunv, mv baac se ninh guangc jienv ziangh hoc daaih bun mbuo mienh daaih gorngv waac orn mbuo mienh la'haaix, daaih tengx mbuo yaac daaih tengx koi norm wuic zeiz fai? Tengx mbuo koi norm faam-buang wuic naaiv se longx haic. Liuz maaih deix hiuv fai? Ninh maaih mbuo mienh nyei gorngv fu'jueiv lamh การแสดง hnangv naaiv la'haaix nyei, taux nduov 12 norm mingh orqc. Naaiv maaih 12 norm mingh. Mbuo mienh nyei fu'jueiv fai? Mbuo mienh fu'jueiv zorng-zuqv jienv mbuo mienh nyei orqc. Orqc, cangx heix baaux nzung haaix, wuov mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh nyei jiex in jiex zaah la'haaix wuov, mbuo zoux janx mangc, janx hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyungc jauv nyei, maaih nyungc eix leiz, maaih nyungc hnangv naaiv ธรรมเนียมประเพณี nyei. Mbuo maaih mbuo mienh nyei douz zong, la'haaix mbuo mienh nyei jauv-louc, mbuo daaih gorngv taux mbuo mienh duqv, mbuo hiuv duqv haiz. Naaiv se gorngv taux wuov mbuo heuc jiex in jiex zaah fai? Mbuo mienh heuc jiex in jiex zaah fai zorqv bouh zaah bun wuov mienh gox mienh fai kaeqv mienh duqv hopv aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo zorqv yietv mbuo, mbuo hetv daaih taux mbuo nyei zaux jienv buangh bieqc mbuo nyei domh wuic aqv. Maaih deix nyungc fai? Maaih taux ช่วง hnangv naaiv, 12 norm taux nduov 1 norm naaiv, nduov aengx fu'jueiv, mbuo mienh fu'jueiv baaux zaaix baaux nzung. Saeng-cietv wuov muonz naaiv se domh mienh zaaix. Naaiv se fu'jueiv zaaix. Mbuo bun deix mienh mbuo fu'jueiv แสดงออก mbuo maaih ba'luoqv oc. Longx haic mbuo benx mbuo nyei wuic naaiv, mienh nyei wuic, mbuo bun mienh fu'jueiv caux jienv maaih buonc. Aengx mbuo aengx 2 norm naaiv taux 3 norm naaiv ninh mbuo aengx bun wuov mienh, yie mienh nyei baaux nzung mienh duqv baaux nzung. Loz-hnoi nzung fai? Baaux nzung mienh ร่วมสมัย naaiv. Nzung, ih jaax dongh ndiev nyei siang-nzung oc. Liuz aengx taux 3 norm mingh wuov douc, zungv baeng ziec daaih nyanc, janx heuc โต๊ะจีน wuov nyanc hnaangx gorngv hnaangx. Mienh mv ziec ndaauv, mbuo baeng ziec ndaauv nyanc hnaangx oc. Baeng ziec, ziec ndaauv diuh junh. Ih zanc ziec ndaauv naaiv diuh junh, janx heuc โต๊ะจีน. Hnangv gorngv lai-hnaangx se benx ziec nyei lai-hnaangx, njaaux nyei. Liuz nor mbuo zueiz jienv, gorngv zueiz jienv ziangh gorn nyei nyanc nor maaih yietc zungv gauh mbu'ziex nor, domh ziex norm dieh oc. Norm ziex norm dieh, maaih แม่เหล็ก norm dieh, norm dieh. Maaih jienv wuov, ตั้งแต่เริ่มต้น oc, yietc dieh 3 cin, 3 cin liuz maaih 5 cin, VIP yietc waanc. Mbuo maaic duqv yietc แม่เหล็ก tov nyei. Haaix dauh mv gaengh maaiz, maaic yiem hnoi jauv duqv nyei, เพราะว่า ninh งานวันที่ 8 hnoi oc, yie saeng-betv hnoi, njang hnoi naaiv saeng-cietv, njang hnoi baac jauv duqv nyei. Maaic, mbuo gorngv heuc maaic, haaix dauh mv gaengh jorng dieh, maaic dieh, baac jorng duqv nyei. Hnangv nor heuc bun dongh dongh ngaih, dongh dongh ngaih oc. Gaanv jienv caux ndau wuov jiu tong caux mbuo nyei benx nyei bieiv oc, haaix dauh nyei bieiv nor gorngv oix maaiz dieh, oix maaiz 3 cin fai oix maaiz 5 cin fai oix maaiz 1 waanc. Dieh nor ziepc buo cin zungv maiv nyaanh maaiz maiv lorqc. Mv baac ninh maaih camv dauh, maaiz norm dieh duqv mbu'ziex dauh, norm dieh zuqc duqv mbu'ziex dauh nyei. Hietc laanh mienh, hietc laanh mienh 3 cin nor se Se zoqc deix oc. Liuz aqv, mbuo nyanc ziangh hnaangx mingh naaic, mbuo nyanc ziangh hnaangx nyei ziangh hoc naaic, juqv norm, juqv norm lengh naaic, yie maaih nduov fu'jueiv เดินแบบ. Mv zeiz fu'jueiv domh mienh, เดินแบบกิตติมศักดิ์ naaiv ของ domh mienh nyei. Orv, dongh ninh mbuo zorng-zuqv liuz naaiv saaix nzueic. Nyaanh la'haaix, saaix nduov zorng-zuqv nyaanh haaix dauh, mbuo yaac saaix nzueic nyei jauv, saaix nzueic nyei jauv, yangh jauv nzueic nyei mienh, yiem nzueic fai zorng-zuqv lui-houx nzueic maaih nyaanh. Mangc naaiv se yietc zungv deix naaiv mbuo mienh nyei lui-houx, saaix mbuo mienh lui-houx nzueic, zorng-zuqv nzueic. Naaiv se weic mv zeiz gorngv mbuo gengh oix saaix nzueic lorqc, mv baac mbuo gorngv mbuo mienh nyei lui-houx maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh, mbuo yaac oix zoux daaih bun mienh mangc. Gorngv nzipc torngx bun mienh daaih dongh mbuo mienh lui-houx mbuo dingx laaih, haih dingx laaih bun mienh haih la'kuqv. Liuz aengx nduov, ระหว่าง juqv norm ziouc buon mingh taux norm jiex nyei naaic, mbuo saaix sieqv nzueic, saaix sieqv nzueic. Ndaangc wuov saaix domh mienh nzueic oc. Mbuo saaix mbuo domh mienh nyei zorng-zuqv nzueic. Saaix zorng-zuqv nzueic, domh mienh zorng-zuqv nzueic. Liuz naaiv jiex liuz naaic nor gorngv nduov wuov mbu'ziex norm nor nduoh norm. Nduoh norm jiex 15 buon mingh wuov douc taux nduoh. Mv zeiz juqv norm bienx taux nduoh norm naaic, ninh mbuo saaix sieqv nzueic nyei ziangh hoc. Saaix sieqv nzueic, songc sieqv nzueic daaih camv wuov zuqc daaih zuqc daaih maaiz ลูกโป่ง bun wuov, maaiz biangh bun, maaiz biangh bun, zorqv biangh ndiux jienv jaa, haaix dauh duqv camv duqv nduov wuov, duqv 12 camv, duqv 12 camv. Liuz nor daaih nor hingh, hingh oc. Yaac yie hnamv daaih deix sieqv nzueic naaic mbuo weic zuqc mbuo norm wuic naaiv se nzipc corngx nzipc sieqv nzueic oix zuqc hoqc gorngv mienh waac la'haaix, gorngv waac la'haaix, gorngv deix mienh waac liuz naaiv zorng-zuqv yaac bun mienh duqv horpc nyei, nzueic nyei, hnyouv yaac nzueic, sin yaac nzueic, fangx yaac nzueic oc. Liuz naaiv za'gengh longx haic. Saeng-juov, saeng-juov. สุดท้าย wuov hnoi, hnoi naaic maaih nduov mienh mingh nziaauc geh zaangc geh mangc nyei laangz. Se dongh saeng-juov hnoi naaic se gapv zunv mingh nziaauc juov jiex laangz fai mingh mangc zaangc fai mingh mangc nduov wuov mbuo mienh nyei laangz hnangv nor la'haaix, mienh hnangv nor yiem laangz la'haaix, hnangv nor biauv hnangv nor la'haaix. Yie mbuo Taiv deic nyei laangz se hnangv haaix nor oc, bun mienh duqv muangx, duqv mangc. Haaix dauh oix mangc taux yie mbuo Janx-Taiv, yiem Janx-Zei fai yiem Janx-Laauv fai yiem Meiv-Guoqv oc, oix mangc taux, zeiz nyei, zeiz nyei. Haaix dauh oix mangc taux yie mbuo mienh nyei laangz hnangv haaix nor yiem, nor se duqv buatc oc. Nor se longx hnyouv haic, naaiv se buo hnoi nyei gong-bou oc, yiem naaiv norm wuic longx haic. Se kangv muoc ninh duqv bou deix bun mbuo hiuv taux mbuo mienh nyei norm wuic se maaih deix haaix nyungc la'haaix nor gorngv deix nangc nangv nyei ndaangc. Hnangv naaiv bun kangv muoc gorngv deix Janx-Taiv waac duqv heuc mbuo mienh, mbuo mienh naaiv Taiv deic nor hiuv duqv Janx-Taiv waac nzengc aqv, hiuv duqv Taiv waac nzengc aqv. Hnangv nor deix Janx-Taiv waac heuc mbuo mienh yiem ndau fatv deix, yiem naaiv Zingh Haiv fai yiem ndau Peix Yauv fai yiem Mungv Naan fai yiem Zingh Kamv ndau heuc mbuo gaanv daaih, heuc deix mbuo gaax. gorngv Janx nyei waac. สวัสดีค่ะ ไม่ว่าเพื่อนอิ้วเมียนหรือเพื่อนไทยนะคะ อยู่ในไทยหรือทั่วโลก หรือเพื่อนดิฉันเองนะคะ ขอให้เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวงานมหกรรมอิ้วเมียนไทยสานสัมพันธ์อิ้วเมียนโลก จัดขึ้นที่กระทรวงวัฒนธรรม หลัง อบจ.เชียงรายนะคะ ระหว่างวันที่ 7 8 9 กุมภานี้นะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่นี่มีการแสดงอัตลักษณ์ของอิ้วเมียน แล้วก็ชุดแต่งกายเครื่องเงิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ดั้งเดิมและเก่าแก่ของอิ้วเมียนนะคะ ถ้าทุกคนสนใจเครื่องแต่งกายแล้วก็เครื่องเงิน เชิญชวนมาเที่ยวงานนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Ok, hnangv nor yie tov faan deix oc, yie tov faan deix. Gorngv taux nduov wuov cingv fai mbuox mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaiv Zingh Haiv, yiem ndau wuov Peix Yauv deic fai yiem Jiex Mungv Naan deic, yiem ndau fatv deix oc. Ninh nor gunv binc daaih naaiv norm wuic, naaiv norm wuic se yiem saeng-cietv mingh taux saeng-juov naaiv, yiem Zingh Haiv oc, yiem naaiv, yiem Zingh Haiv saengv naaiv. Ninh nor aengx mbuo yaac maaih ziex nyungc yiem naaiv norm wuic. Mv daan dongh nduov wuov daaih muangx mienh cangx heix fai baaux nzung saaix fai saaix sieqv nzueic, mv baac mbuo maaih mienh nyei lai-hnaangx zeiz fai? Mbuo mienh lai-hnaangx, mbuo mienh lui-houx maaic oc, lui-houx nyaanh la'haaix maaih, lui-houx maaih mienh nyaanh la'haaix maaic. Yie weic zuqc yie haiz gorngv nduov wuov mienh yiem Meiv-Guoqv mbuo mbenc jienv hnyouv daaih, maaiz deix mbuo mienh lui-houx. Yie naaiv za'gengh horpc aqv orqc, naaiv weic za'gengh horpc aqv. Naaiv weic zuqc mbuo mienh nyei zorng-zuqv zinh nyaanh hnyouv mbuo mienh nyei nyaanh, nyaanh baeqc wuov oc. Mv norm wuic naaiv maaih nzoih, weic zuqc mbuo Taiv deic nyei maaih zoux lui-houx longx yaac maaih ndau wuov nyaanh daav nyaanh nyei jauv laaix buo dauh nzueic. Mbuo mienh buo dauh za'gengh nzueic jiex naaiv hnangv deix yiem Taiv deic. Ninh naaiv ziex norm guoqv cingx daaih hungx jienv daaih, daaih mv bieqc norm wuic nor daaih mbenc jienv hnyouv, mv zeiz mbenc hnyouv hnangv, zuqc mbenc jienv nyaanh, mbenc jienv nyaanh daaih, mbenc jienv nyaanh daaih nziaauc daaih maaiz nyaanh, weic zuqc mbuo mv haih lorz mv deix ga'naaiv maaiz yiem dieh norm dorngx fai nyei aqc haic. Mbuo duqv mingh yietc norm, yietc norm fingx oc, yietc norm จังหวัด จังหวัด naaic ninh go haic. Mv norm wuic naaiv ninh mbuo norm จังหวัด nyei ศูนย์รวม ninh mbuo haaix dauh yietc daaih naaiv baav jienv naaiv maaic, mbuo nongc mbuo duqv mangc duqv ginv oc. Hnangv gorngv mbuo daaih yietc norm dorngx hnangv, ninh mbuo mborqv nyaanh nyei mienh, zoux lui-houx nyei mienh gapv zunv nyei naaiv aqv. Mbuo mv zuqc mingh wuov norm saengv mingh wuov norm saengv, wuov norm saengv mangc wuov dauh dauh nyei, zuqc naaiv benx yietc norm qangx gapv zunv. Mbuo mienh lui-houx, mbuo daaih norm dorngx hnangv mbuo duqv nzengc aqv, da'faanh mbuo diem jienv nyaanh daaih hnangv. Longx dingc aqv, longx dingc aqv. Norm mienh muoz, haaix dauh yiem fatv fai yiem go, nungx nqaai oc. Ninh hnamv daaih njang hnoi yietc norm, yietc norm nduoh nor yiem naaiv jiez gorn nor oc. Jiez gorn mv baac se lungh ndorm zanc naaiv se jiez gorn gorngv taux mbuo mienh douh zong nzipc torngx hnangv nor laaix. Hungh jaa yaac tengx jienv, mbuo mienh yaac tengx jienv, liuz wuov ziex baeng bieiv nyei mienh liuz tengx gorngv taux mbuo mienh nyei jauv-louc, gorngv taux mbuo mienh nyei waac, dongh maiv dingx laaih. Hnangv ninh wuov kaeqv muoc nor mv baac zuqc siou jienv mienh waac diex. Maaih norm wuic ninh, maaih norm wuic cingx daaih mbuo hnangv nor nzipc torngx mbuo mienh nyei wuic. Hnangv nor nzipc torngx siou liouh mbuo mienh nyei waac laaix bun ninh ndortv, bun ninh siou duqv lauh lauh bun taux ndau wuov mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv ov bun mingh ndaauv mingh go orqc. Naaiv se benx gorngv taux mbuo mienh waac naaiv jaax-zinh za'gengh jaaix haic. Hungh hec jaaix, se gorngv mbuo bungx ndortv fai dingx laaih za'gengh gorngv-fiqv haic. Lorz mv buatc nor se daaih, maiv lorz mv cuotv loh. Mbuo zuqc sie liouh mbuo mienh nyei waac, yaac sie liouh taux mbuo mienh nyei lui-houx la'haaix orqc. Yaac mbuo mienh nyei longc nyei se benx nyaanh baeqc nyei jauv. Naaiv se mborqv daaih nzueic hnangv nor, mbuo mienh naaiv buo dauh aqv. Mv maaih janx hnangv nor mborqv daaih mbuo mienh nyei limc, mbuo mienh nyei houx hlaang fai mbuo mienh nyei ndau wuov, mbuo heuc ndau wuov, mbuo seix jaang nyei, jaang limc la'haaix, gorngv biouv limc la'haaix, maaih ziex nyungc limc. Mv deix naaiv mbuo mienh nyei buo dauh, mbuo mienh nyei, ninh nyei buatc mbuo zingx gorngv naaiv, o, ninh mienh nyei nyaanh, mienh zoux daaih. Naaiv zingx zingx hnangv nor, mbuo zuqc siou liouh naaiv deix jauv naaiv za'gengh jaaix haic nyei sic oc. Nor se laengz zingh, nor se mbuo mv gorngv camv hnangv daaih, mbuo ziouc gorngv deix mbuo naaiv liuz naaiv, njang hnoi 10 hnoi mbuo jiez gorn kungx cuotv yiem naaiv dienx taaih yaac kungx cuotv yiem naaiv Facebook yaac YouTube caux jienv oc. Ih hnoi mienh mv duqv daaih deix ganh naaiv yaac duqv nyei, mv baac zien-zien nor yiem naaiv Taiv deic nor oix bun meih mbuo daaih juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv njaaux, juangc jienv gorngv waac la'haaix yiem naaiv longx haic oc. Nor se mbuo gorngv deix mbuo naaiv oc.